Rhywogaethau ymledol yw planhigion neu anifeiliaid sydd wedi eu cyflwyno gan bobl y tu hwnt i'w hamrediad brodorol. Yn bwysig, mae eu lledeiniad yn bygwth yr amgylchedd, yr economi, ein iechyd a'r ffordd rydyn ni'n byw. Maen nhw hyd yn oed wedi eu nodi fel un o'r pump prif fygythiad i fioamrywiaeth yn fyd eang. Mae rhywogaethau ymledol yn bygwth bioamrywiaeth Cymru. Gallant reoli ecosystemau cyfan gan drechu a pheryglu planhigion ac anifeiliaid brodorol. Gallwch helpu i fynd i'r afael ar rhywogaethau ymledol drwy gadw llygad amdanyn nhw a rhoi gwybod am unrhyw rai rydych yn ei gweld. Dyma ychydig o rhywogaethau i gadw llygad amdanynt. Nid yw'r gacennau'n asia yw ganfod yn y deyrnas unedig ar hyn o bryd, ond mae rai unigolyn yn cael eu gweld bob blwyddyn. Y ffordd orau o'i hadnabod yw drwy edrych am eu habdomen di gyda band melyn nodedig. Y nesaf yw'r cymwch afon America. Mae rhywogaeth yma'n gyffredin ledled y deyrnas unedig bellach ac yn cario'r pla cymwch afon sy'n angheuol i'n cymwch afon brodorol. Gallwch chi adnabod oddi wrth y signalau ar eu cryfangau. Mae clymog Japan yn rhywogaeth ymledol gyffredin arall. Gallai canclwm yma dyfu drwy ddeunyddiau caled ac achosi diffrod i eiddio. Un o'i nodweddion adnabod allweddol yw ei ddail mawr siap calon. Yn olaf, y wywerlwyd wrth gwrs. Gallent cael y gorau ar ein gwywerod coch brodorol am fwyd a chynefin. A lledeini brech y gwywerod hefyd. Fel mae eu henwau'n awgrymu, gallwch ddweud y gwahaniaeth rhwng gwywerod coch a llwyd yn ôl lliw ei ffwrdd. Cadewch llygad ar ôch wybod am y rhywogaethau ymledol yma a llawer mwy. Beth am fwrw golwg ar ein pecyn adnoddau am ragor o wybodaeth am sut i adnabod a rhoi gwybod am rhywogaethau ymledol yng Nghymru?